Assamala scheme pen kedengpon atovar along mondol atum pen puthot kahumri damthu. KKCA Langmepi havar amei atum KKCA tiripi klembang atum aphan karcho. Hanjanglangso along rihing amei ari anujok along me kecho. Birta kelang bangphu bangphi don aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong arlo Assamala scheme pen kedengpon atovar along land compensation kelongdundelang atum along puthot Dongkamukam Circle Office pen mondol atum lapen Dongkamukam Forest Range atum chelangpet pen kedamtang Jakhong niphai 22 arni Mulokbong, Linchika, Sumupong ahavar along kahumri damthu. Assamala scheme along jongsi komane alongle kekondun pen land compensation kelongdundelang atum do pulo tangte tokjir alo pen neliphan nangpachini non pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang alamchak ateng pensi land compensation kelonglelang atum tokjir alo pen pachini damsi puthot mondol atum aphan kasurvey dam asai padeng dam toilo. Labangso land compensation kelongdundelang arat atum along rat asai klembangphu Krishna Timung pen cherap chetodunsi Mulokbong, Linchika, Sumupong ahavar along an jasemet land compensation kelongdundelang arat atum along chetong damsi chingki chethan pado dam. Assamala atovar along longle kekondun pen compensation kelonglelang atum alongle kelang dam padoponsi Assamala scheme pen kedengpon atovar along longle kekondunvek atum land compensation chelongvek nangji pura mondol atum along ridak angthek sitame chipidun rengtilo. Tangte bang ko-an atumsi Assamala along longle kekondun pen land compensation kelongdundelang ma? Rat asai klembangphu Krishna Timung angton pen kethanpon alamthe le non ilitum arjupon sinang. Iman ili homosti kaike si chingkra phu, chingkra ver amonit saide lopo. Ahok tahai mane inut banghini abangke kedunde chinam dokok tahai. Longle mane le pen dokok tahai. Semi 99% amonit atum ke kachine pensi kedunde pusi neli chinidam. Athema penang atum do alutin thekdak labai corruption le sini dolo dak abangke thekdaklo. Alutin atheklong tahai po. Lasi laso kachejok longni aphansi ajak ma importance pipere do mondol along mane. Ko-ansi information me notice kipini kapali dam aso ateng palidet abang dokoklo. Lasi neli kachini kangtung ma lalo. Pini labangso survey abangke athon dodam nangpo si mathamlo. Athema lasonsi pote athema keduk arat saide, lake methang pattadar saide po chelongvek nangpo. Nangli men lapen nangli kopi arpusi dengbom lapen nangso puthot. Neli men ma Krishna Timung, neli ke social activities, neli abangke social activities amonit. Neli abangke mane party along pu amonit abang kali. Jongsi laso neliphan amep nangpaklang, nanglitum ma theklong tahai po. Laso amep ateng pote mane kapuri an abangke palong aphan bor-i nang pusi alang abang chechakanglo. Ladak exact a report ingde pathai pusi alang mane pintu manang chechakanglo. Nelitum aphan chorali, dak pattadar ba sosi chechakanglo. Laso ateng pen nelitum chong nangkok punon abangke. Ko-an a result si klangji ma. Lapen, neliphan chinidetlo semi dak Dongka revenue area ateng pu dak 0 point pen up to Tumpeng anlo. Distance abangke. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Karbi aron barim, choarkli chophejo anim rokom kirim atum, se karkli ason do-an ta kirim kebivet pen kapangcho ponthusi, non ove kimi atum aphan lahai aron atang kethan kemun pon akenangsot pu mathasi KKCA asong amahang pathek ponlo. Lasonsi KKCA ta West Karbi Anglong Langmepi havar amei sengdamdet pen West Karbi Anglong anat ingdang bomtanglo. KKCA tiripi atum keklem kedam kemesen theklongsi pini arni KKCA Langmepi havar amei atum pen KKCA tiripi sai hem an nanghumrisi KKCA tiripi bidi sarpo Jitkumar Rongpi, KKCA kurupo anparta kongchunbang Welson Tisso, sai hem chunbang Rita Phanse lapen dihin chunbangpi Samili Teronpi atum aphan karcho asai dengpon. Bangso KKCA tiripi atum pen kedamtang Aru niphai 7 arni KKCA Langmepi havar amei kesengdam apot KKCA Langmepi havar amei atum pen ning karong ning kangsam kedo pen ajoksi pini KKCA tiripi asai hem an nanghumrisi KKCA tiripi keklem kedam atum aphan karcho padopon. West Karbi Anglong ta KKCA la-an sose kepangtang ponthuji aphan bor-i ponbompo pusi KKCA langmepi Havar Amei abidi sarpo Harsing Bey pen ningje pon. Athe bangso KKCA atum sitame methang Karbi ajutang jubar along keklem kedam apharman si klem ponlo. Lasi an sose klem dam ponji aphan si bor-i ponpo. Nelitum karcho pu alamthe puthak lahelo. Nelitum Nijang Karbi Anglong Langmepi Havar Karbi Kurusar Chingrum Amei Langmepi Havar ahin pen kedamtang Aru achiklo niphai throksi arni nelitum Havar Amei sengsi Rappi Amei pado ponlo. Halabangso arni pen pini anta nelitum laso angbong anta nelitum Tiripi Amei along nelitum nangchihumri thekthe pinlang. Laso apotsi nelitum laso Tiripi Amei te asai hem along Tiripi chari bangphu bangphi atum pen ning karong ning kangsam kachipi mate alangtum nelitum along Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA Havar Amei nangkeseng apot ning sampik lapen hadak nelitum Nijang Karbi Anglong along sitame nelitum un-an abangke nelitum Havar Amei aphuthak nelitum Aro Amei sitame nelitum keseng ponji aphan ning hang lapen pangdang ponji aphan nelitum chesik do. Halapu KKCA Langmepi Havar Amei atum pen KKCA Tiripi asai hem an kahumri pen KKCA Tiripi along klem bangphu bangphi atum aphan karcho pon apot KKCA Tiripi chunbang kurupo Welson Tisso pen kachoro pajir pon. KKCA Langmepi Havar Amei atum nanghumrilo lapen ning kangsam pen nelitum thekthedet seta nelitum atiripi atumlo, lasi alanglitum aphan kachari kachalom pon, la non KKCA Havar Amei seng amdet pen Nijang Karbi Anglong pen laso dak adi arui alanglitum ta penan samchom amei seng ponlo lapen non kachesik nelitum ta havar tin pen non kachingvai dobomlo. KKCA mahang kethek arni Chiti niphai 16 non labangso Paipai chiklodet te nangkele-iklo, lasi laso arni seta Karbi akhei aron barim chorkli chophi arat do-an ke KKCA mahang kethek arni na along nangchetongdunpo lapen nangcherap nangchetongdunpo pusi ningthelo. News report, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang Hanjanglangso along isi current anujok along menmen me thurur amat me chodet pusi birta riponlong. Birta kelongdun ateng ke patumi adap apor malom Hanjanglangso APDCL asai hem adung along menmen current anujok along me kekar-ur ajok penang apor current anujok along me kecho thurur si doverlo. Bangso ajok kopi koson pen tong bangso ame kethur-ur ne kachini vangvesi rat atum abangke manghu prongsi dokoklo. Bangso aphi adung het kedo APDCL atum damsi kekar-ur ame pamep damlo. Bangso ahut kopai keme pen ajok labangso kekar-ur ame ajirding-o puvoiphit setame maduta areng ahu kesodun avelang pusi pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jakhong po niphai 22 arni Volongkom Aji Pathu Aklam along kebipon Summer Football Tournament angdung kiti kepathupon. Angdung kiti kepathu along Jirsong Tharikiri Club lapen Kingfisher FC angbongsi angdung kiti pathuponlo. Langpher constituency keparlo Volongkom Aji Pathu Aklam along kechengsi Summer Football Tournament angdung kiti kapathupon along Jirsong Tharikiri Club pen Kingfisher FC angbongsi chedanponlo. Bangso kapathubom apor ahut pupu atum sitame kapathu kethek ser ajok goal chipipon un-edetsi aphi tie breakers pachitursi Jirsong Tharikiri Club atum chepahaipondetlo. Bangso kapathupon along alohi aman pen KAAC EM Madhuram Lekthe chetongdun lapen penang an kethe keding atum sitame alohi aman pen chetongdunsi ardi pidun. Bangso kapathu kehaipon atum aphan tangka 20,000 anong-i pi pajirpon lapen kerem mate runners up atum aphan tangka 10,000 anong-i pi pajirpon. Lapen kethek ser kapathupon atum aphan sitame nong-e kapajir padopon. Bangso kapathupon along mesen pensi pachunponlo. Lapen non kevangji arni apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen setame cherap chetodunbomlo. Lasi nelihin pen setame cherapdunbompo pusi EM Madhuram Lekthe pen pherangke athengno along ningjepon. Ning arongpiklo, osomar atum non pathu chihumpi-iklo, ilitum dak Langpher havar along penang an adim kepathu abang ilitum cheyaponlo, lapen ke osomar atum kepathu ta langmepikpik, lasi lahai ansose pathu nat kepachihungji aphan ilitum bor-iponbomlo, Ilitum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli KASA along a-president mate CEM sir alangli ahin pen tame la kapathu nat abang penang an kepachihungji aphan bor-i ponlo. Lasi nelitum kedamtang nithom niphli aphrang, KASA jitu lamhang kethek arni CEM sir pangdak pontanglo. Je, CEM Gold Cup sitame prapjin pen pathupi ponpo lapen ke MAC Cup, MAC Cup abang ke, homosti tin mate MAC constituency tin labangso kepathu ta bipon-ikpo September chiklo pen. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.